Ҫуран утсан асап куран, машинпа тӑк путсах ларан. Шупашкар районӗнчи Ишек тӑрӑхӗнчи пилӗк ялта пурӑнакансем ҫул ҫуккипе нушаланаҫҫӗ. Чӗркуҫҫи таран пылчӑк ашакансемпе Алексей Енекин тӗл пулчӗ. Сухапуҫ ҫавӑрса хӑварнӑ евӗр курӑнакан ҫак пылчӑк куписене ниепле те ҫын е машин ҫӳремелли ҫул тесе калаймӑн. Ҫавах та этем евӗр пурӑнас текен халӑх шӑлне ҫыртса та пулин ӗҫе кайса килме майне тупать. Анчах пӑтӑрмахсӑр мар. Кипеккасси, Мӑн Марки, Ҫатра Марки, Кивҫурт Марки тата Малтикасра пурӑнакансем кашни кунах ҫак асапа кураҫҫӗ. Пӗр енчен пыракан машинӑсем тепӗр енчен килекеннисене ирттерсе ярас тесе тарӑн пылчӑк ӑшне лакса лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта кашни кунах ҫак картинӑна курма пулать. Ҫакӑ ҫул Маркапа Ишек хушшине пӗрлештерет. Вӑл 7 ҫухрӑм хушши тӑсӑлать. Пирӗн ватӑ ҫынсен, ачасен пӗчӗккисен кам садика, кам шкула, начальный классене ҫӳреҫҫӗ, хӑйсем тухаймаҫҫӗ, автобуссем кӗреймеҫҫӗ. Ватӑ ҫынсем килте ларса пулӑшу кӗтсе илмесӗрех пурӑнас пулать. Ялта сестрасӑр пуҫне ҫук никам та. Врачи килеймест. Вот ҫавӑн пек питӗ япӑх пирӗн пурнӑҫ. Садика кайнӑ чухнех ҫакӑн пекех ҫулччӗ. Шкула та ишеке ҫӳресе эп кунта. Ҫак ҫул ылмашӑнман. Тусанӗ, лапри-ҫӗпри веҫех кунта пуҫтарӑнать. Ҫӑрӑлчӑкра путса ларнӑ транспорта туртса кӑлармашкӑн яланах трактор чӗнетпӗр теҫҫӗ ҫак ҫулпа ҫӳрекенсем. Теприсем вара машинисене ҫӗмӗресрен хӑраса Ишек чарӑнӑвӗнчех лартса хӑвараҫҫӗ е каялла ӑҫтан килнӗ ҫавӑнта каяҫҫӗ. Кӗрсе лартӑм эп. Вот халь халӑхсем пуррипе, УАЗик пуррипе туртса кӑлартӑм. А так пулсассӑн тухая ҫук ӗнтӗ. То ли рабочий форма тухмалла ку ҫул ҫинче, то ли парадный формӑпа хула каяс пулсассӑн та мӗнле каймаллине пӗлместӗн. Кӗрсе ларсассӑн вараланса пӗтен те. Документпа ҫак ҫул асфальт шутланать. Кунта нихҫан та асфальт пулман. Эпир налогсем тӳлепӗр, ҫав налогсем ӑҫта каяҫҫӗ-ши пирӗн? Хуларан яла ҫын турттаракан автобус водителӗсем те ҫак ҫултан хӑраса тӑраҫҫӗ. Инкек тавраш пуласран шикленнине пӗлтереҫҫӗ. Пуҫра пӗрмай шухӑшӑн те ҫитейӗп-и, ҫитеймес-и тесе. Халӑхсе кӑшта ҫити антарса хӑвармалли пулать-ши тесе. Ҫавӑн ҫинчен кӑна шутласа пыран. Эпир Шупашкартан килме тухнӑ ку ман мӑнук. Мӑнука яла илсе килетӗп. Маршрутка ҫӳрейменнипе ҫак ҫула пула Упӑшка мана хирӗҫ тухать машинпала УАЗикпа. Ҫав машин УАЗик пулмасан эпир яла ҫитейместпӗр. Ачапа 7-8 километр ҫурран ҫак лапра тӑрӑх, пылчӑк тӑрӑх ҫӑрса ниепле те киле ҫитейместӗп. Улшӑну пуласса вуншар ҫул кӗтсе пурӑнакан халӑх тарӑхсах ҫитнӗ. Пуҫлӑхсем пире хӑҫан илтӗҫ-ши теҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ иртнӗ ҫулсенче темиҫе хут та каларӗ ӗнтӗ, что кашни ял патне асфальтированный лайӑх ҫул пулмалла тесе. Пирӗн пуҫлӑхсем ҫав республика пуҫлӑхӗ калани илтмеҫҫӗ, итлемеҫҫӗ курӑнать, или хӑлхисем илтмеҫҫӗ. Ҫулӗ кура вӗтмелле вӑл. Тӑватӑ яла ҫыпӑҫтарать вӑл. Самый мӗнле калас ӗнтӗ, кирлӗ ҫул, скорый помощь та килмелле, пожарный машина та килмелле. Эп хамӑр та муритленетпӗр ҫак тискер ҫулпа. Кунтах Хура Ҫырма ялне каякан ҫул та Ункӑ шывӗпе пӗрлешсе кайнӑ. Ҫыран хӗрри паян-ыран асфальт патнех ишӗлсе ҫитет. Машина, трактор, велосипедпа ҫӳрекенсем ҫӳренӗ чухне, ҫӳренӗ чухне кунта яланах хӑрушӑ. Аяла та асӑрхама пулать. Вырӑнти пуҫлӑх патне темиҫе раз та кайнӑ. Вӑл хӑй те кунта пулнӑ. Тен, вӑл Ункӑ юханшывне пӗр-пӗр машина анса каясса кӗтет. Пухӑнса кайнӑ ыйтусен хуравне тупас тесе эпир Ишек ял тӑрӑхӗн администрацине ҫитрӗмӗр. Вырӑнти пуҫлӑх Анатолий Максимов ҫак ҫитменлӗхсене хӑй те лайӑх пӗлет. Анчах та ҫулсене хӑҫан йӗркене кӗртме пултарасса татса калаймарӗ. Пилӗк яла ҫыхӑнтаракан ҫул район администрацийӗ ҫинче шутланса тӑрать терӗ. Ҫак икӗ ҫухрӑм та 800 метр ҫине проект туса хатӗрленӗ. Вӑл 63 миллиона яхӑн тӑрать сметӑпа. Шупашкар район администрацийӗ ҫак ҫула реконструкцилес ӗҫе заявлени тӑратнӑ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствине ялти вырӑнсене аталантарас программӑпа программӑна кӗртессе шанатпӑр. Ишексем халӗ ялсене аталантармалли федераци программине кӗрес шанӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Транспорт министерстви укҫа уйӑрсан ӗҫ вырӑнтан тапранма пултарать. Ҫакна халӑх чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Яковлев.